Dito na mo rito na mo. Ate, kuya. Hindi. Mga kautugan na ating nakasukan ay Dito na mo ate. dito sa Dito na mo ate ko. Inibugma ko nga mga kasunod. Diri na mo karong nga adlaw sa atubangan sa Ginoo sa atubangan sa simbahan sa pagpalingkod sa inyong pagtikumaanay sa isa ka di maubras na higod sa pag-iusa. Nagapangamuyo ako tungod sa inyo. Ako niya ang Ginoo magbendisyon singugana sa inyong pag-iumaay kag magbulig sa inyo sa pagtuman sa ihapon sa mga katungdanan sa inyong pagkasawahay. Pagkabutanan, mga kautugan na nagtiribo din pangahiman ninyo, inyong mga kasingon, at patunan ninyo sila sa mga bagong kasawa sa atong katiriman at Kristohan. Ano mga alas doon, nag-aagda ako sa inyo sa pagsaba sa masunod na pagpamanunod. Sweet seed, Hitway ka pala sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa paghibong makapag-alagad sa imong banda tungtong sa kamatayon. Oo, Padre. Joel, hitway ka pala sa pagtugyan sa imong kaugalingon sa paghibong makapag-alagad sa imong asawa tungtong sa imong kamatayon. Sure. Hindi mas kaganda kay mga nalibigay sa ato ng mga kasal. Joel Katswetsi, nagdadala ka mo nga luha sa pagtuloy sa mga kabataan na imugay sa Diyos sa inyo agad sila maging maayo na Kristiyanos. Oo. Tungkol kayo buot ng kamo aton sa sakramento sa kasal sa atubangan sa Diyos kag sa Santa Iglesia palihog pagkakanay kamo sa tinutuo nga kamo tanda ini sa ginimatubag nga tuyo sa pagkakasal. Sweet seed. Buot ka pala mga anak kay Joel Mayari sa inuliyo sa kinamatasan sa kakasubuan sa atong Iloy Santa Iglesia. Oo, Padre. Buot ka pala na maging iya asawa, Oo, Padre. binabaton mo pala siya na ibumpanan. Oo, Padre. Joel, buot ka pala mag-asawa kang sweet seed nayari sa imuluyos sunod sa kinapatasan kag kasubuan sa atong Iloy Santa Iglesia. Buot ka pala na maging iya nabanan. Ganun natin lang. Binabaton mo pala siya na imong asawa. Oo pala. Karon pa yun. Iya. Sunod sa aton, together please, tuguti kami o Ginoo, Tuloy kami umutubo. nakutok karon nga adlaw, Kaputod karoon nga ano. mangipisa kami Mag-iisa kami. sa tagipusoon at sa kanan, Sa nagpusoon ng ganap. sa kalipay upon sa kasubo, Sa kalipay ako sa sa kasubo. kahamungayaan upon sa kaimulong, Sa mamamahalaan. upon sa kaimulong, Bukod sa kailungan. sa maayong lawas upon sa balarian, Sa kaya lawas ako sa malalian. tungtong sa akong kamatayon. Tugtog sa amin ang patay. Sa damo paginhatan sa Santa Iglesia sa akon, kag sa pagpanaksis sa tanan, na nagatambong ako, nagapamatuod kag naga-bendisyon sa higod sa inyong nga kasal. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Karon, bendisyonan ko ang inyong mga singsing kag anas. Bendisyon ni o Ginoo, ining imong mga alanggan
sa nagakaigo nga manggad kag pangabuhian nga amo ang kahulugan sini nga mga aras agon ilang magamit ini sa pagdagan sa kabuhi nga wala sing katapusan paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Bendisyonin man o Ginoo ining mga singsing nga ini nga imo mga alagad nga mga suksok sini magigugmaan sing dayon kag